बताऊंगा, आप ध्यान से देखिए। 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. इस समय आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं दो S-200 रॉकेट, Plus 5 seconds. दोनों का प्रज्वलन हो गया है और उसने 640 टन वाले मार्क 3 रॉकेट नौगन को ऊपर की ओर लेके जा रहे हैं। We have a liftoff. We have a liftoff. A perfectly normal liftoff. S-200 is First stage performance normal. यहाँ पे काफी थिक क्लाउड से वो चीरता हुआ हमारा रॉकेट बढ़ता जा रहा है और जो हम अपने पैरामीटर्स में देख रहे हैं सारे पैरामीटर्स जैसे कि घोषित किए गए थे उसी के पर चल रहा है रॉकेट। अभी हम लोग कोशिश करेंगे कि IR का इंफ्रारेड कैमरे का व्यू भी हमारे सामने आए तो मैं आपको थोड़ा इसके बारे में भी बतलाऊंगा। जैसे कि अभी घोषणा की गई है सारे पैरामीटर्स सामान्य हैं। the S-200s performing normally, and on your screens on the red is the plant trajectory and the blinking dots are the current position of the vehicle. We are about 1 minute 22 seconds into the launch. The S-200 developed a total thrust of nearly 6,000 kilonewtons, and they are loaded with 205 tons of propellant each. On your screens, Dr. Shivan, Chairman ISRO, flanked by Sri Somnath, Director VSSC. And now we are slowly and steadily reaching a phase where the L110 ignition will happen. L110 engine started. अभी अनाउंस किया गया कि L110 जो कि हमारा दूसरा मुख्य रॉकेट है उसका इग्निशन हो गया है, उसके दोनों इंजन प्रज्वलित हो गए हैं और इसके प्रज्वलन होने से हमको करीब Change over to SCBT2. L110 performance normal. अभी घोषणा की गई है रेंज ऑप्शन डायरेक्टर द्वारा कि इसकी गति और वेलोसिटी बने हुए के सामान आ रही हैं। अब ये रॉकेट S-200 separated performance normal. 131 सेकंड पर प्रज्वलित किया गया था Closed loop और ये variance लगभग initiated. 195 सेकंड तक After इतनी प्रणोद देता जाएगा। 10 seconds after the S-200 separation, the vehicle is now under closed loop guidance. The L110 performance is normal. The L110 is a twin engine powered high thrust version stage with a specific impulse of 293 seconds. अभी आपके स्क्रीन पे दिखा रहे हैं कि दोनों S-200 रॉकेट मुख्य रॉकेट से कैसे अलग हुए हैं, उसका एक विहंगम दृश्य आपके सामने आ रहा है। The onboard cameras capturing the L110 S-200 performance separation. जैसा कि आपने देखा जब S-200 जो कितना हैवी रॉकेट है उसका जब फ्यूल जलने के बाद में उसको अग्नि करने के लिए ऊपर में 3 रॉकेट और नीचे में 3 रॉकेट जिनका की थ्रस्ट अलग-अलग है उसने मेन रॉकेट से इसको Now the प्रोटेक्ट कर heat दिया। shield separation will take place, and again you from our videos on board you will be able to Payload see the fairing heat shield separated. separation from the vehicle. अभी आपके स्क्रीन पे हीट शील्ड को मुख्य रॉकेट से अलग हुआ है उसका दृश्य आपने देखा। Beautiful view of the two halves of the fairing separating from the launch vehicle. L110 performance normal. L110 जो कि हमारा कोर रॉकेट है वो सामान्य रूप से आगे बढ़ता जा रहा है, उसी के साथ में आगे के सैटेलाइट और क्रायो स्टेज। As I was mentioning, the L110 stage develops a peak Plus 4 minutes. steady state thrust of about 1700 kilonewtons together. The stage is 21.2 meters long and has an outer diameter of 4 meters. The L110 weighs about 130 L110 tons performance normal. and has 114 tons of liquid propellant consisting of N2O4 oxidizer and US-25 fuel. Range Operations Director Sri K. Ponginen on the screens now. Now L110 is slowly reaching towards its end phase. Another 60 seconds for L110 to go. And as I had told earlier, the L110 was ignited at
110 seconds from the liftoff time, and it will be shut off by the guidance reaching the predefined targets for the L110 stage. Plus 5 minutes. We are launch plus 5 minutes and 5 seconds, and shortly the L110 will be shut off. जब रॉकेट का L110 एल्टीट्यूड stage 170 separated. किलोमीटर, हाँ अभी अनाउंसमेंट हुआ है, रॉकेट क्रायोजेनिक रॉकेट प्रज्वलित हो गया है और उससे L110 Cryo रॉकेट stage उससे ignition confirmed. अलग हो गया है. The cryogenic stage has ignited, and I don't know whether you can hear the clappings of the working level scientists expressing their happiness on the ignition of the cryogenic stage. The performance of the cryogenic stage is looking normal at this stage. The intended path and the actual path falling Cryo exactly stage one over performance another. normal. अभी जैसा कि अनाउंस किया गया है, तीसरे चरण का C25 क्रायोजेनिक के C20 इंजन को प्रज्वलित किया गया था. इससे करीब 20 टन का प्रणोद प्राप्त होता है और इसका विशिष्ट आवेग करीब 442 सेकेंड है. अब ये इंजन उपग्रह को Plus 6 minutes. उसकी कक्षा में ले जाएगा और ये लगभग 647.8 सेकेंड तक समाचार प्रकटित करता रहेगा और उस समय तक इसकी गति करीब 10.296 किलोमीटर की प्राप्त होगी. उसके बाद ये इंजन बंद कर दिए जाएंगे और उसके 15 सेकेंड के बाद में उपग्रह उससे अलग कर दिया Cryo stage जाएगा. performance इस समय normal. जो हम देख रहे हैं इसकी एल्टीट्यूड करीब 199.9 किलोमीटर है और जो टाइम करीब 390 सेकेंड का हो रहा है और इसकी रिलेटिव वेलोसिटी करीब 4.46 किलोमीटर है. The vehicle velocity is about 4.7 kilometers. That's the inertial velocity. We are at an altitude of 204 kilometers. We have covered a range of 890 kilometers from Shar and about 405 seconds into the flight time. The cryogenic stage is 13.5 meters long with an inner diameter of 4 meters. It is loaded with 27.7 tons of cryogenic fuel Plus consisting 7 of minutes. liquid hydrogen and liquid oxygen. It develops a steady state thrust of about 186 kilonewtons and has a specific impulse of 443 seconds. This will burn to depletion in about total burn of 650 Cryo stage seconds performance in this normal. mission. जैसा कि आपको बताया गया हमारे रेंज ऑप्शन डॉक्टर के कि क्रायो स्टेज की जो परफॉर्मेंस है वो सामान्य है. मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि क्रायो स्टेज की लंबाई लगभग 13.543 मीटर होती है और इसका डायमीटर, इसका व्यास करीब 4 मीटर है और इसका वेट करीब 32 टन के आसपास रहता है और इसमें प्रोपेलेंट करीब 28 टन उसमें फिल करते हैं और ये इसका बर्न समय जो है वो 647.8 सेकेंड का है और ये थ्रस्ट करीब 196.5 मीट्रिक टन 196.5 किलो न्यूटन का प्रभावित करता है और इसका विशिष्ट आवेग 442 सेकेंड्स है. Now we are about 8 Plus minutes 8 into minutes. launch, and another 8 minutes we have before the cryogenic stage burns out fully and the satellite is injected. Now I would like to